So ngizwa umzimba wami uqhuqha. Safakwa endlini, satshiselwa phakathi. Ngathi izikhewu asikwamuleni umgubazilo sibesidubule phandle. Saphuma lozikhewu labanye omama laba abanye badutshulela phandle la abatshaya ngendlini badutshulela phandle. Sabaleka thina lobozikhewu onamphathi saphuma sabaleka. Azange ukuthi kukhona umuntu wakwama, basala besifo babazala khonapho bedutshulwa, thina sesibalekile. Akulanto bakithi, siyakubonga khona lokho kwenziwe ngabantu laba ukuthi labo bebuye bezositshengisa ukuthi emhlabeni kuhlala so. Akulanto esingayisho thina, sibongela kubona abantu ababuyileyo, yibo esibabongayo ukuthi labo belungise njengalaba abanye ababalungiseleyo. Yikho sikubonga lapha obaba, akulanto engayikho mina engayikhuluma. Sakubona sibili, hayi kokunzima lokhu, lokukhuluma lokhu nje, hayi baba, hayi hayi. Hayi, siyabonga gogo. Yazithi ngubani?